Dive trin. Dža Zagra. Taj Mahal vi kam. Hajde. Distanca maroški 30 kilometra, trin dive. Znači, te garme ki agjaar, te garme Jaipur, te gara te kha, znači. Agra, Jaipur. Te džanel sa kurba te džanel. Znači, amenca ka kapil, ka so sa amenca zajedno. Sefo, sam či počijam amen ki Agra, ama akava te na garimen sam či aver thane dži kuri te na či amen dži tak bera, a? Ki Agra garam, ki Agra. A? A čisto ina samo te volim pe petrol, benzini, na nori benzini i to. A čo sa mukla amenđe romani muzika? Pa džanea so volina te šunav, lese mukla mi odova. Džemail stil, a? Džemail stil, a. Dikhea li be Džemail, dži ki Indija šunđovea. Znači, samo so vaćerđum me amare vozačea, na džan dali snimini kamera, dali motovi da, znači, džela možda na kraj 100 kilometre van New Delhi, pana ki magla, nane magla, nego kova tano so zagadimo vazduh, po čurija. Pučale dali isto akana ki Agra isto džarkovel, phenela da ja, isto će džarkovel. O mangela te phenel kao da proizvodin pe dosta mermer ili akala bara, plava bara, i zbog industrije, o vazduh tano zagadimo. Ali ke ka dža tajsa ki Jaipur, odori o vazduh tano čisto. Znači, šužo vazduh čisto, nane ađahar ki magla. Zagadimo vazduh, sebepi kao da nane ola industrije. Kotar, kotar amen ava, znači, kea čisto duri. हो पैग पहला यार के नाम का, कर दूजा काम दवा का। हा तीजे ने किया धमाका, हम ताल पकड़ ली। जग करता छे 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 छे, हम दारू खेंचे खेंचे, और पी गया छे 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 छे, 24 हो गई। ओ मेरा होश हुआ गुब्बारा, हम नाचे तारा रा रा, कोई दे दो हमको सहारा। के चढ़ गई है, ओ मुझको चढ़ गई है, चढ़ गई है, ओ मुझको चढ़ गई है, चढ़ गई है, ओ मुझको चढ़ गई है। के थोड़ी लपक के चढ़ गई, लपक के चढ़ गई, लपक के चढ़ गई है, ओ मुझको लपक के चढ़ गई, लपक के चढ़ गई, चढ़ गई, चढ़ गई है। ओ आज तो जलसा करना हमको, ना हो कोई अड़ंगा रे। हो, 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 आज तो जलसा करना हमको, ना हो कोई अड़ंगा। चकलक चकलक नाचे जाओ, नाच करो बेढंगा। हो पीने का मिला बहाना, ना होश का रहा ठिकाना, गिर जाऊं तो मुझे उठाना। Trito dive, Sefo, vaćer ma so ćerđam odova specijalno avdive. Avdive čhađam New Delhi, aljam ko jekh grad so vičini pe Agra. I ki Agra isi jekh bari palata so vičini pe Taj Mahal. Odija Taj Mahal tani jekh simboli e kraljes, o kralji so ćerđa pe romnjaće, ando but mangipe so ine olaće. I ćerđa le sa ando mermer, parno mermer. I dolinđe 22 cela berš te, ando početak dži o kraj te završini pe odova. Kerđam otar avdive celo dive, slike sa aljam, palo da posle ingar jam na ando centar. Dikhljam so zlato lengo, dikhljam lenge bara so postojinena. I ađahar. Vaćer ma, zalo i palata Taj Mahal isi pana duj čhera. Ja, ov ćerđa kava o kralji, ćerđa pana duj čhera, jekh čher ćerđa ki desno strana, so tano e gostinje, baro čher, lolo dilino kre čher, a ki levo strana so džala, znači, nakri, irimo nakri e Medina, ili Meka te phena, ote ćerđa jekh, pošto ine muslimani, ćerđa jekh bari džamija. A so ine o sebepi, sose ćerđa o Taj Mahal? Pa sar so phenđum, ov mangla Mangla but, but mangla pe romnja, i odija romni lesi trito romni, so bijanđa lese 14 čhaven. I o prva duj romnja na ine ole čhave olenca, ali akija bijanđa lese 14 čhaven. I ačhađa lese amaneti, pošto ko bijanibe oj muli, phenđa, ka te obećine ma dži kaj te na ženine tu dži kaj, a dujto te ćere ma nešto but šukar dži kaj te na bistrel ni ko dova. I ov setisalo te ćerel jekh najbari palata so postojini. This is Indian instrument, very Indian.